Aga jaa, et mul on olnud au ja võimalus siis uurida seda teemat Eestis nii erinevate vanusegruppide lõikes ja võib-olla siis meie tänase teemaga kõige rohkem haagibki see, et ka noortega mul on olnud lihtsalt nii lahked võimalused või vedanud, et ma saan iga aasta uurida siis gümnaasiumi noortelt, kes on lõpetamas, mida nad oma eluga peale hakkavad, kelleks nad saada tahavad ja olen siis olnud seotud ka Johannes Michelsoni keskusega juba 7-8 aastat, kus tegelikult ka meie tänase sihtgrupi noored osalevad ja kui neil on kuskilt siis jäänud miskit pooleli või lõpetamata või nad on muul moel elult saanud müksu, et siis mul on olnud võimalik olla kaasteeline. Nii, aga ma tahtsin siis teiega täna jagada, et mis selles maailmas on minu sellised suurimad avastused ja võib-olla lihtsalt, et teid kutsuda sellesse teemasse või et teil tekiks selline väike isiklik seos, siis ma palun teid korraks mõtiskleda iseenda peale. Ja kujutame ette sellist olukorda, et meil on selline maagiline võime praegu teleporteeruda ajas. Näiteks 2 aastat edasi siit tänasest. Mitte nii. See oli teleporteerumise maagiline hääl. Nii. Nüüd. Olen kosta. Ja, et kujutage siis ette, et meil on võimalik teleporteeruda ajas edasi. Ja see aeg, kus me siis maandume, et see on selline koht, kus kujutage ette, et te saaksite kasutada parimat osa iseendast. Kõiki oma oskusi, oma teadmisi ja õpivõimet ja eluenergiat ja teha siis seda, mis teid tõeliselt paelub. Ja seal ei ole mitte mingeid piire, ei ole geograafilisi piire, ei ole raha, ei ole piirang, ei ole oskuste teadmiste piire, te lihtsalt saate tegeleda sellega, mis teid õnnelikuks teeb. Ja kujutage palun natuke ette ka seda, et milline see keskkond siis on, kus te seda teha soovite. Kuni selleni välja, et milline on see valgus või milline on see atmosfäär. Kujutage natuke ette ka seda, kes on need inimesed, kellega te seda koos teete. Need teie inimesed, kes teid inspireerivad, kes on teile arenguvitamiiniks. Ja mõelge natuke ka sellele, kuidas nad tunnustavad teid või annavad teile siis teada, kui tänulikud nad on selle koostöö eest. Mis on see teie jaoks meeli ülendav või ka hinge kosutav tagasiside, mida võiksid need teie inimesed anda? Ja mõelge pisut ka sellele, et mida te siis teeksite seal oma unistuste tulevikus, et mis on selle unistuste töö reaalne sisu teie jaoks, mis teid tõesti paelub. Ja veel võiks mõelda sellele, et mis on siis see ideaalne tasu või ka küllus, mis selle töö eest, selle tegemise eest teie pangaarvele kantakse, mis teil suunurgad niimoodi ülespoole kerkima paneb. Mis see võiks olla? Ja mõelge natuke ka sellele, et kui te tõepoolest saaksite piirida vabalt ennast teostada keskkonnas, mis teid inspireerib, siis mis on see tunne, mis teisse tekib? Et nii palju kui võimalik selles suures ruumis ja teistega koos selle asja üle mõelda, aga leidke oma sees üles tundealge, mis võib tekkida sellest harmoonilisest elust. Ja võiks korraga mõelda, mis värvi see tunne on teie jaoks. Nii, ja kui te nüüd ühe jalaga olete natuke seal unistuste mõtetes ja teise jalaga tegelikult siin, siis ma kutsungi teid vaikselt siia tagasi ja palun tõstke käsi need, kes ütlevad, et ma juba täna tegutsen 100% sellises keskkonnas. Nüüd, 2%. Okei, aitäh. Need see on nüüd siis näide selline pisikene
väikene näidis, mida me tänapäeval mõtleme tööõnne all või üldse, mis asi on see õnnelik karjäär. Et eeskätt, nagu te kuulsite, see küsimus hakkab alati sellest, et mida mina tahan, kuidas minul on tore. Ja see on hästi suur paradigma muutus. Ja veelgi enam, et meie siin praegu mõtlesime seda, see igatsus on absoluutselt kõigil. Ükskõik, millal nende hariduste kuskil sai koma või jäi pooleli või kus nad kuidagi pudenesid kärult, aga see igatsus on absoluutselt kõigil, et ma siiski tahan toimetada maailmas, valdkonnas ja teha siis seda, mis mind paelub. Nii, kui siit nüüd edasi minna, siis sellised märksõnad, mis seda muutunud maailma iseloomustab, mida tegelikult ka uuemad generatsioonid väga ihkavad. Et kui me lihtsalt mõtleme sellele, võtame need aastaarvud sealt kõik ära, vahet ei ole, millal need X-id nüüd täpselt siis sündisid ja millal need Y-id ja millal need Z-id, räägime lihtsalt vanast ja uuest töötamise mõtteviisist. Siis kuidas teile tundub, kes on sündinud enne 1980-ndaid, 70-ndatel, 60-ndatel, 50-ndatel ja enne seda, mis neid iseloomustab õppimises ja töös? Mis need esimesed märksõnad on, mis pähe hüppavad? Kohusetunne, ja. Töökus, lojaalsus, kompetentsus, võib-olla teatav konservatiivsus, me kaalume asju läbi, me ei lähe uisa-päisa ja nii edasi. Nii et tegelikult tihti küsitakse, et kas te nüüd tahate öelda, et see maailm on sedamoodi selle võrra muutunud, et see vana enam üldse ei loe. Ja siis see ei ole tõsi. Et pigem me oleme hetkel olukorras, kus ainult selle vanaga edasi ei saa. Et meil on vaja sinna kõrvale midagi uut ja seda uut siis toovad meile need uued generatsioonid. Ja võib-olla esimene selline tore märksõna tuleb tegelikult taani keelest, ma vist võib-olla ei häälda seda väga õigesti, aga hüüge. Kas olete kuulnud? Nad siis tõlgivad seda, tegelikult see on tõlkimatu sõna, sest see on kontseptuaalne asi, mis teeb taanlastest ühe õnnelikuma rahva maailmas. Ja võib-olla kõige ligilähedasem eesti keelde on siis selline õdusus või hubasus elamisest. Nad ütlevad ka, et see metafoor on selline, et nagu elu kallistaks sind. Ja see päriselt tähendab füüsilist keskkonda, et Taanis loomulikult on siis terve hüüge majandusvälja arendatud majandusharu, padjad, pleedid, kummšokolaad, küünlad, et kõik, mis siis seda keskkonda aitab muuta selliseks hubaseks. Aga nad ütlevad ka, et see ei ole ainult füüsiline, see on ka emotsionaalne keskkond. Ja siis on välja arvutatud, et selline hüüge seltskond on umbes 4-5 inimest. Et siis on veel hubane. Et siis ma julgen olla veel avatud, siis see ei lähe selliseks laadaks. Ja mis on üllatav, et kujutage ette, inimesed igatsevad seda tunnet ka oma õppimise keskkonnast ja oma tööelult. Et need keskkonnad ei oleks sellised kammitsetud või ranged või steriilsed või akadeemilised, vaid nad just nagu oleksidki sellised nagu mõnusad. Ja selle peamine põhjus on see, et me ei taha enam, ja see ei puuduta nüüd ainult noori generatsiooni, vaid kõiki, et me ei taha enam, et see töö ja eraelu oleks nii erinev. Et me tegelikult tahame olla võimalikult mina ise nagu läbi siis nende kõikide rollide. Et ma ei pea olema kuidagi pinges ja ärevil ja mõõdetud ja kontrollitud kogu aeg. Ja teine tore sõna või tähendus siis sellele uuele on ikigai. Olete seda kuulnud? See tuleb jaapanlastelt ja see on siis üks nende selline avastus õnneliku elu kohta. Et kui nad uurisid piirkondi, kus inimesed elasid väga kaua, õnnelikult, tervelt ja olid inspireeritud kõrge eani, siis selgus, et nad teevad midagi teisiti. Ja see teisiti on siis see, et nad seal keskenduvad sellele peamiselt need inimesed, mida nad oskavad teha. Aga nüüd kujutage enda puhul ka ette, et me oskame ju igasuguseid asju, ma ei tea, enamus oskab nõusi pesta näiteks. Aga järgmine küsimus, mis jaapanlastelt tuli, kas ma seda ka naudin? Nii et tehes ainult asju, mis me oskame, me võime väga korralikult läbi põleda. Ja see nautimise komponent oli siis neil ülioluline. Ja kolmas küsimus oli siis see, et okei, ma nüüd oskan seda, ma naudin, aga kas ma tunnen ka, et sellest sünnib mingi kasu, kas siis maailm saab parem? Nii et see maailma parandamine oli ka ülioluline osa siis sellest ikigaist. Ja 4. on see, et nüüd ma ka parandan maailmaga, kas ma saan ise ka tasu sellest. Nemad ei häbene öelda raha. Mina olen lihtsalt laiendanud, öelnud, see on küllus.
et see võib olla ka tunnustus, see võib olla tänu, see võib olla see, et ma tunnen, et ma arenen inimesena, aga nemad ütlevad ka raha, jah. Ja need 4 osa peaksid olema tasakaalus ja see ikigai siis ongi nende vaates põhjus, miks ma hommiku üles ärkan. Nüüd tõenäoliselt me otsime seda terve elu, et see ei ole nii lihtne, et ma panen näpu peale ja nii ongi. Nüüd, mis teaduspooled siis veel vastu tuleb, mis meid puudutab, et tänapäeval inimesed soovivad teha siis sellist piirideta karjääri, mis eeskätt on seotud paindlikkusega. No just, et kui eelpool oli ka juttu, et mis põhjustel see haridustee kuskil katkeb, et kas see on see, et ma sain võib-olla vara lapsevanemaks, et kas siis nüüd sellega arvestatakse? Kas sellega arvestatakse siiralt? Või jääb see tööandjate jaoks ikkagi olema see küsimus, et kuidas te mõtlete oma lastega siin hakkama saada, mis te siis teete, kui nad haigeks jäävad? Et kas ühiskond nüüd toetab seda, on ta hell ja hooliv selle küsimuse suhtes või on ikkagi natuke sellist taunimist? Aga see paindlikkus on esimene. Põhimõtteliselt inimesed igatsevad täna seda, et nii need õpikeskkonnad kui ka töökeskkonnad küsiksid meilt, aga kuidas mina sind saan õnnelikuks teha? Et kui te lihtsalt vaatate kas või klassikaline esimene töökuulutus, mis lahti teha, et sealt juba näeb selle kultuuri ära, mis meil täna valitseb, et see on ikka kaldu nagu selle tööandja poole, ettevõtte see ja see otsib, rida nõudmisi, kasuks tuleb, veel üks rida, jah? Ja seal lõpus on siis imepisikeselt, et pakume. Ja tihtipeale see, mida pakutakse, on ka tööga seotud. Palju huvitavat tööd. Nii, et kui me räägime nüüd sellisest piiriteta karjäärist, siis see proportsioon peaks vähemalt pooleks olema. Et ettevõtte või see õpikeskkond siiralt küsib, et kuidas me saame seda õmmelda rätsepatööna ka sinu järgi. Et ilma naljata me peaks olema täna, ja meil on nii palju tegelikult vahendeid selleks, et põhimõtteliselt disainida ümber rolle rohkem selle inimese järgi. Et see on mõnes mõttes ka jäänud ettevõtetel tihti selliseks mõttelaiskuseks või mugavuseks, et palun, siin on ametijuhend, kirjuta alla. Võib-olla ma ütlen, et 80% sellest on nagu täiesti nagu minu teema, ma saan suurepäraselt sellega hakkama, aga olge hääd, võtke see 20% ära või aidake mind selles. Nii et ka selline töödisain on siis osa sellest piirideta karjäärist. Nüüd, mis veel tuleb juurde, ja see puudutab siis nii õppimist kui tööd, et see sõna otseses mõttes peab olema haarav. Algselt seda seostati siis arvutimängude põlvkonnaga ja öeldi, et loomulikult, kui nad mängivad mänge, siis nende mõtlemine juba enam-vähem titest peale, mul on ka 3 tütart, ma olen tüdrukute maaletooja, ja siis kui nad mängivad Minecrafti, siis sa näed lihtsalt seda, et nad ehitavad neid maailmu, aga see, et ma mõjutan midagi, ma saan järgmisele tasemele, midagi juhtub, see tundub olevat nüüd vähemasti siis selle noorema generatsiooni DNA-s. Ja kas see meeldib meile või mitte, aga see muutuse ihalus läheb üha kiiremaks, see tempo kasvab. Kuni selline välja, et kui mul on igav, kui pilt mul ei virvenda eeseks, et kogu aeg peab olema mingisugune stimulatsioon. Ma ei ütle, et see on hea, aga see on mingi asi, millega me praegu seisame silmitsi. Et siin väga toredasti ütles Circle K juht Kai Realo, et nemad tõesti siis värbavad gümnaasiumi noori ja põhikooli noori suveks appi. Ja siis ta ütles, et me peaaegu oleme loobunud ametijuhenditest, et need noored ei suuda seal üle A4 teksti lugeda, et me läheme häälkäskluste peale. Et ametijuhend on selline keera viinerit. Et hot dog saaks tehtud. Ja jällegi me võime nagu vangutada pead ja öelda, et oi, et see on nõme ja nii ei lähe, aga see on see maailm, kus me elame. Ja paar kuud tagasi mul tuli selline suur valgustus, sest ma ise arvutimänge ei mängi ja kuigi ma töötan tarkvarafirmas, siis ma ei saanud nagu päriselt nagu lõpuni ikkagi aru, et gamification mängustatud, mis see nüüd siis täpselt on, mis seal on. Ja lõpuks tuli mul selline selgus, et kes teist on mänginud näiteks noorena luurekat või uka mina prii või trifaa või eks ole. Minu meelest seal on ka selge, kas sa oled kotis või, et seal on ka see tagasiside nii vahetu. Et selleks me ei pea mängima arvutimänge, me saame kõik aru sellest, mis tähendab mängustatus. Ma saan vahetu tagasiside, mind on haaratud sellesse, mul on põnev, aeg läheb nagu lennates, on huvitav. Ja kujutage ette, see igatsus on inimestel iga tegevuse suhtes, töötegevuse suhtes ka. Ja õppimise suhtes ka. Nii et kuni selleni välja, et sa lähed hommikul siis tööle, siis sul on ukse kõrval 3 nuppu. Kuidas magasid? Hästi, ei mäleta, halvasti. Näiteks. Õhtul lähed koju, kuidas su tööpäev läks? Hästi, ei mäleta, halvasti. Et tegelikult ka see, kuidas meil läheb, et seda ma saaksin hinnata.
ja põhimõtteliselt need juhid oleksid siis huvitatud sellisest töödisainist. Ja meie tegime muideks siis sellise happy, et sul on, piisab sellest, et sul on nagu telefonis sellised nutunägu, naerunägu ja siis iga päev, kui sul, ja muideks noorte jaoks on nagu nii loomulik, et nende jaoks nad üldse imestavad, et kuidas see maailm enne sai toimida, et sul ei ole, sa ei saa vajutada niimoodi oma emotsioone. Aga jah, et see on siis näide haavatavusest, ma ei tea, kaugele vist ei paista, aga siin on rohelisega on naerunägu ja punasega on nutunägu. Et pärast, kui teil ka see äpp oleks, pärast minu esinemist saaks kohe nagu öelda, et kuidas teile meeldis. Näide siis haaravast tööelust. Nii. Ja kolmas suur siis selline muutus või müüdimurdja on siis haavatavus. Ja see on nüüd selline kahe teraga mõõk. Et ühest küljest noorte hulgas diagnoositakse oluliselt rohkem paanikahäireid, keskendumishäireid, kergemaid psüühikahäireid, meeleoluhäireid, mis iganes. See on suur, tähtis, valus, raske teema. Võiks öelda, et võib-olla vanasti ei osatud diagnoosida. Samas sotsioloogid ja psühholoogid on üksmeelel, et see elu, mida me elame, et see tegelikult ikkagi põhjustab ka neid oluliselt rohkem kui kunagi varem. Et me lihtsalt ei saa toime selle nii kiiresti muutuva maailmaga, nii sellise väljakutsuva selle infoühiskonna ja kogu selle tehnoloogia arenguga. Et aju ei ole selleks päriselt loodud, et meil on kogu aeg ümberlülitused ja me oleme kogu aeg katkestatud näiteks kas või. Nii, nüüd tööandjate jaoks see võib mõnes mõttes olla nagu selline halb uudis, mida me juba näeme, et sisuliselt need noored tööotsjad või töötajad või kolleegid saadaksid meelsasti sõnumi mõnel ilusal tööpäeval, et teate, ma täna ei tule, mul on paha tuju. Et see paha tuju või selline meeleolu, halb tuju on nende jaoks juba piisav argument, miks mitte minna. Ja võt see on nüüd see koht, kus me räägime sellest generatsioonide vahelisest erinevusest, X-id panevad siis käed puusa ja ütlevad, mis mõttes paha tuju? Et kas sa teed nalja? Et mina olen palavikuga ka tööl käinud. Ja võt sealt nagu tuleb siis see erinevus sisse, kus me ei saa võib-olla nagu päriselt täpselt aru. Enne kui me ei prooviks ise astuda nende kingadesse ja mõelda, et aga meil ka ei ole kõik päevad vennad ja me ka tunneme vahel seda, et tõesti jääkski koju ja saadaks sõnumi, et ma täna ei tule, mul on paha tuju. Ja magaks välja ennast. Et see on nüüd selline tervisalane kirjaoskus, mida me ühiskonnas peame üha siis harjutama, et me oskaksime rohkem ennetada. Et väga paljudel ettevõtetel on täna ka olemas tervisepäevad, aga praktika on see, et neid ei võeta välja alati. Ja miks ei võeta? Sellepärast, et keegi peab selle töö siis ju ära tegema. Et nüüd, et keegi peab minu pärast kannatama, et see ei lähe. Et me räägime siis sellest, et rollid on liiga ülekoormatud. Et seda õhku või seda lõtku, seda puhvrit seal vahel ei ole piisavalt. Nii. Aga noorte jaoks tähendab see seda, et kui need ei ole piisavalt sellised nende järgi, et siis neil on ka raske valida selliseid töökohti. Et ma just hiljutigi selles samas Mikkelsoni programmis rääkisin noorega, kes ta unistus oli kokaks saada ja siis ta sai koka õpilaseks, 2 kuud oli koka õpilane, siis ta ütles, et ei, ma ei suuda. Et nad peavad iga päev seal kohal olema. Absurd. Iga päev teed seal süüa. Ja nüüd meile teeb natuke nalja see, aga tõepoolest me peame võtma selle hooliva uurija rolli ja vaatama, mis seal siis nüüd täpselt juhtub. Kas nende noorte käest on näiteks küsitud, kuidas see töö võiks olla disainitud? Võib-olla see ei olegi mõistlik. Võib-olla seal ei olegi nagu selliseid kaasaegseid komponente. Ja teine, mis nüüd haavatavust puudutab ja mõnes mõttes on võib-olla selline hea uudis selle kohta, et see asi on muutumas sinna terve mõistuse suunas, et selline tore autor nagu Brené Brown, üks selline maailma 25 suurmõtleja hulka arvatud teadlane, avastas siis, et teate, ei olegi olemas raudkindlaid inimesi. Et nii nagu töökuulutustes üldiselt otsitakse, pinget taluvaid, alati optimiste pole olemas. Kõik inimesed on aeg-ajalt, võivad olla masenduses, kurvad, tunda häbi, olla haavatavad. Ja kui me nüüd ehitame elu eest selliseid keskkondi, mis seda ignoreerivad, et siis me oleme niikuinii valel teel. Nii et hea uudis siin on see, et juhtimine ja just selline edumeelne juhtimine võtab nüüd neid haavatavuse printsiipe üle ja proovib siis ehitada selliseid keskkondi, kus näiteks tohib eksida, kus tohib eksimistest rääkida. Ja see on siis tore. Nii, mis siis veel? Nüüd üks suur teema, mille üle ma just nagu mõtisklesin selle valguses, et kogu see muutuv maailm esitab siis üha uusi väljakutseid. Väga lihtne asi näiteks kohusetunde asemel on praegu
isegi hinnatum kohanemisvõime. Mis te arvate, miks? Miks esiteks kohusetunne paha on? Piiratud, jaa. Või sellega ongi see, et ma olen kohustatud, see sõna juba ise ütleb, ma pean. Et seal ei ole seda vaba tahet alati sees ja kui ma kogu aeg teen asju, mida ma olen kohustatud tegema, siis ma võin väga kergesti sõita üle iseenda piiride ja lõpuks läbi põleda. Palju toredam sõna on vastutustunne. Ma vastan sulle, ma ise ka tahan. Aga see selleks, et miks see kohanemisvõime näiteks on olulisem, on see, et see maailm muutub ja tihtipeale meid aitab kohanemisvõime paremini. Et võib-olla see on liiga lihtsustatud näide, aga ja üldsegi ma ei ole üldse põllumajandusekspert ega midagi, aga lihtsalt kõrvalt vaadates, et kui piimatootjal kaob ära suur turg, et siis kohusetundes seda piima edasi toota on mõttetu. Ma pean midagi muutma, ma pean midagi tegema teisiti. Et võib-olla ma siis vähendan mahtusi ja hakkan tootma juustu või nagu liigun nagu sellest toote kvaliteedis mingile teisele tasandile, et hoida siis seda oma äri. Ja veel, mis on siis hästi oluline, et kui me räägime sellisest toimetulekust selles muutunud haridus- ja töökäsitluses, on näiteks enesesõbralikkus. Ja väga tihti, kui mina näiteks kohtun nende noortega, kellel on kuskilt mingisugune standard jäänud riigi mõttes täitmata, siis võib-olla kurblooline on see, et nad märkavad ainult seda puudust, mis neil on, mitte seda rikkust, mis neil olemas seal kõrval on. Et see fookus läheb sellele tegemata asjale, sellele puudujäägile. Väga lihtne näide, võtame CV-des, inimesed kirjutavad teatud haridustaseme juurde lõpetamata. See on hästi läbiv, lõpetamata. Ma alati küsin, aga miks mitte kirjutada sinna seda, mida sa said? Kirjuta kõik need asjad, mida sa said, aga mis siis oli? Mis olid ained, mis sulle põhikoolis tõeliselt nagu korda läksid? Mida sa seal tegid? Mis olid need lisategevused? Et me nagu unustame ära selle rikkuse, mis on, ja jääb siis ainult nagu fookus sellele, mis on puudu. Ja mis siis juhtub, et üle pea kaela me vaatame ju seda kogu sellist kasvatuse ajalugu, et see ongi valdavalt olnud nagu sellisele puudusele keskendumine. Et ka tänapäeval, kuigi, ma ei tea, kas sa olete lugenud sellist raamatut, kui kasvatamisest saab kiusamine sinu enese pärast, mis võtab siis kasvatuse ajaloo alates 1200. Mulle väga suur üllatus näiteks võrevoodid. Oleks arvanud, et need on turvalisuse pärast, need võred. Aga algselt võrevoodi oli loomulikult selleks, et lastest paganaid välja irmutada kepiga. Räägime kasvatuse ajaloost praegu siin. Nii et jaa, et loomulikult me praegu räägime, et see on palju paindlikum, see on palju sõbralikum, see on lapse kesksem ja nii edasi, noore kesksem. Aga sellegi poolest, et see alltekst on minu meelest jäänud. Et kuni sinna maani, kus laps läheb lasteaidas juba hakkab peale, nii, teised magavad, miks tema ei maga, teised söövad, miks tema ei söö. Et me ikkagi otsime seda standardit. Me ikkagi tahame mõõta teda millegi vastu. Ja kool on selles suhtes juba päris pöörane, et seal siis juba punasega tõmmataksegi rasvaselt ümber see, mis valesti, mitte ei tehta rohelisega alla see, mis õigesti. Teatud koolides õnneks küll, aga mitte igal pool. Ja see kasvatab enamus inimeste sisse sellise nähtamatu kurja piitsa, et me hakkagimegi märkama seda, mis on puudu. Ja sellest ei oleks midagi hullu, sest et kokkuvõttes oleks meil ju väga palju enesekriitilisi nõudlikke inimesi, kes teevad ju ainult puhast kvaliteeti, siis nad kohe saavad aru, mis nad valesti teevad, ja siis nad teevad ainult puhast kvaliteeti. Aga tuhkagi, kuna see kriitika teeb ajus sellise triki, et ta äratab sellise võitle või põgene reaktsiooni, siis need inimesed, kes on enesekriitilised, perfektsionistid ja nõudlikud või kogu aeg sellises kriitika väljas, siis nad on kogu aeg alarmeeritud natuke. Ja millest me ilma jääme, on siis see loovus ja spontaansus, mis asub täiesti teises ajuosas. Et selleks, et me julgeksime katsetada uusi asju, et me usuksime endasse, tuleb siis äratada täiesti teisi ajuosi ja need on erinevas kohas. Selleks, et olla enesesõbralik või seda poolt praktiseerida, siis lihtne asi, et kui teil järgmine kord midagi täiesti metsa läheb, siis te mitte ei ütle ise endale, et pagan, paremini oleks pidanud, mitte te ei kurjusta endaga, vaid te ütlete midagi sellist, et sa nunnukene, pole midagi. Tahtsid parimat? Juhtub ikka. Et meil oleks võime endale sisemiselt siis kaasa tunda. Väga lihtne soovitus, jube raske teostada. Tänapäeval siis selleks, et inimesed suudaksid olla enesesõbralikud, nad peavad käima siis kallitel kursustel. Mindfulness, palun.
tean, millest räägin, olen ise ka käinud. Täpselt samamoodi kirjeldatakse iga päev sotsioloogide poolt ära neid tuleviku võtmepädevusi, mida inimesed peavad siis valdama, selleks, et nad saaksid toime. Ja nüüd on väga huvitav asi, et mina näiteks isiklikult olen märganud, et mida seostatakse just selle Z-generatsiooniga, nende kohta öeldakse siis kahte asja, geeniused ja multitalendid. Geeniused, no siis mõni tahaks näidata, et ahahaa, mis asja. Ja tõepoolest tegelikult öeldakse, et on geeniused, aga meie ei teagi milles. Sest kooliharidusega me ei oska mõõta seda kõike, mis nende sees peidus on. Ja tuleme selle Minecrafti juurde tagasi. Teadlastel ei ole täna täpseid andmeid selle kohta, mis juhtub ajuga, kui üks väike ilmakodanik lapsest peale mõtleb 3D-s. Siis arenevad täitsa teised ajuosad. Nendel võivad olla täiesti supervõimed, erivõimed, aga keskmine kooliharidus seda välja ei too alati ja mõõta ammugi ei oska. Nii et tegelikult me räägime hoopis mingitest muudest asjadest, mis päriselus võivad olla olulised. Ja võib-olla tahaksin siin juhtida siis tähelepanu tervisealasele kirjaoskusele. Siin on lihtsalt üks näide veel, millele eestlased on ka pannud õla alla. Et näiteks tööturu mõistes me tihtipeale näeme, et mitte, et nüüd kõiki kompetentse peaks valdama siin 10 skaala 10 tasemel, vaid pigem saab takistuseks 1 või 2 pädevuse väga madal valdamine. Et võib-olla seda võiks näiteks vaadata ka noorte kontekstis. Et mitte ajada taga tingimata mingisugust standardit, vaid siis just vaadata, et kas midagi siit on, mis vajaks nagu eraldi järgi aitamist. Nii. Aga tulles tagasi selle tervisealase kirjaoskuse juurde, on selline põnev teema nagu biohacking, ma ei tea, kas sellel on mingisugust tarka eestikeelset vastet veel tekkinud, aga siin on üks väga tore autor, Teemu Arina, kes on siis Soome tehnoloogiakoolitaja ja tema nimelt avastas läbi iseenda siis sellise asja, kui oli väga palju tööd teinud ja korralikult läbi põlenud. Ja ühel hetkel tal tekkis selline pankrase probleem, mille kohta siis Soome arstid ütlesid, et tõenäoliselt elu lõpuni tuleb vähemasti ravimeid võtta, et see on ikkagi krooniline. Ja teda pahandas mõte väga, sest ta ütles, et issand jumala, ma olen tark inimene ja kuidas siuke asi sai juhtuda, et kuidas on niimoodi, et mu keha on nagu mingi lennuki must kast, et ma ei näe sinna sisse enne, kui midagi juhtub, siis tahaks kast lahti öeldakse, et nii palun, juhtimissüsteemis on viga. Et tõenäoliselt see info selle kohta, et midagi on valesti lennud, oli seal juba ammu, aga me lihtsalt ei märganud. Ja siis ta tegi sellise asja, et ta hakkas kübermeheks, küborgiks. Ta hakkas kõike mõõtma, mida mõõta saab. Ajulainetest kuni unerütmide, kuni vererõhu, no mille iganes sinni välja, nii et ta üleni oli klemme täis ja nägi väga naljakas välja, kui te guugeldate teda, siis selliseid pilte tuleb välja, et ta on nagu pooleldi robot ja pooleldi inimene. Ja häkkimine tähendas nüüd seda, et ta hakkas oma vaatama, kas ta saab oma bioloogiat mõjutada. Ja siin ei olnud küll mingisugust raketiteadust, see umbes nii nägigi välja, et vaata, mis juhtub, kui söön ühe õuna ära. Vaata, mis juhtub, kui lähen pool tundi õhtul varem magama. Kui ei vaata telekat, mis siis juhtub. Kui teen paar võimlemisharjutust ja nii edasi. Ja siis ta avastas hulgaliselt asju, ühesõnaga pikk jutt, lühike kokkuvõte, ta häkkis ennast esiteks terveks. Ja see avastused, mis tema tegi ja hiljem ka koos Soome teadlaste ja arstidega, need on siis ka raamatusse raiutud. Ja selle raamatu pealkiri ongi siis Biohackers Handbook. Et keda huvitab, kirjutage mulle, mul on selle raamatu PDF-id. Aga väga lihtne asi, mille peale me ei mõtle, aga mis annab seda teemat edasi. Kes teist armastab hommikul kohvi juua? Tass head kohvi ja hommikul? No, näe, minu klubis kohe. Mina ka ja mul oli nii suur pettumus see. Nimelt, mida siis Teemu koos oma kolleegidega tõestas, et inimese bioloogiline kell on tegelikult nii tark, et hoolimata sellest, et me oleme nii palju kunstvalguse käes, on meil hommikul, kui me oleme kenasti maganud oma unerütmid, piisavalt energiat, et alustada päeva. Kõik on olemas, kortisooli tase on super hea. Ja nüüd, kui me joome kohe hommikul tassi kohvi, siis me ei ole enam mitte ärkvel, vaid ajuseisukohalt me oleme närvivapustuse äärel. Ei tohi kohvi hommikul juua. Saate aru, jah? Et 1,5 tundi hiljem, 2 tundi hiljem. Ja sellised väikesed lihtsad asjad, mille kohta no me ei saa iial näppu peale, eks. Et lähedki siis hiljem oma tööellu ja võib-olla mingi asi sind ärritab, sa ei pane kokku 1+1, et see on sellepärast, et ma hommikul kohvi jõin. Et me ei tule selle peale. Aga tõepoolest,
Ja samamoodi ajab siis aju hulluks see, kui me 2 tundi enne magaminekut vaatame mingitki sinist ekraani, olgu see nutiseade, telekas, jälle. Nii et kui me räägime nüüd tervisealasest kirjaoskusest, siis see on rida selliseid tegevusi, mis päeva lõpuks mõjutab nii selle noore inimese kui iga täiskasvanud inimese seda osa, kas me saame endast üldse anda see 100% parimat osa. Või sealt tekib, nagu majades tekib sooja kadu, või ma kaotan tegelikult väga suure osa endast ära. Sellele mitteteadlikule enesejuhtimisele. Nii, mis siis veel puudutab meid kõiki ja sealhulgas noori, et me ei räägi lihtsalt õppimisest või lihtsalt tööst, aga nüüd tuleb välja, et iga inimese jaoks on nagu selline sisemine skaala, kus on miinus ja kus on siis pluss. Ja need miinuskaala, näiteks ka töökohad on need, mida me ei teeks ka suure raha eest mitte. Et võite enda peale ka mõelda, mis teie jaoks on need asjad, mida te ei kaalukski mitte. Ja nüüd, kui me räägime siis plusskaalast, et need ongi need, millega me alustasime seda kujutlusmatkad, aga kui poleks mingeid piire. Ei geograafilisi, oskuste, teadmiste piire. Et mis te siis teeksite? Ja koduseks ülesandeks jääb need asjad siis kirja panna, 5-6 unistuste ametit. Ja nüüd see ongi siis see plusskaala ots. Ja see maailm toimib siis praegusel juhul väga lihtsalt. Kui me siia markeerime ühe nullpunkti, siis mina väidan, et kõik inimesed peaksid saama teha oma erialaseid, oma eneseteostuslikke valikuid sellisel viisil, et nad alustavad vähemalt siit ja liiguvad siis üha lähemale oma unistustele ja mida lähemale neil õnnestub see sõlmida, seda õnnelikumaks see neid teeb. Selle eest mina Eestis võitlen, et see nii oleks, et kõik saaksid valida töid ja tegemisi siit. Nüüd, kui palju me näiteks nende samade inimestega, kellel on kuskil jäänud see tee pooleli, üldse räägime unistustest? Või me oleme rohkem fokusseeritud sellele, et mis kõik on siis puudu? Et selleks, et sa üldse saaksid mingisugust neutraalset tasandit saavutada, et vaatame, mis on see nii-öelda puudujääk. Kas me üldse küsime? Ma väidan, et meie ühiskonna võib-olla selline suurim selline väljakutse on täna üldse tuua koolidesse aine tagasi, mis küsiks, et kes ma olen ja mida ma selles elus teha tahan. Et väga tihti nagu see osa jääb nii puudu ja siis inimesed lihtsalt ei teagi, et see tööturul toimetamine on ikkagi selline natuke juhuslik. Veel, mis on siis muutunud, no ja võib-olla siis ikkagi öelda siia, et ja kui me oleme kaldunud siia nulli või siia miinuse poolele, siis õnnetuseks me teeme oma tervisele karuteene, aga vähe sellest, me teeme ka oma kaasteelistele karuteene, sest olles rahulolematu, olles ennast ära kaotanud, iga inimene mõjub natukene nagu kivisulpsatus järve vees, et ta tegelikult mõjutab ka teisi. Nii et see õnnelikuks tegeva karjääri otsimine ja rahuldust pakkuva tööelu otsimine on nagu väga tähtis ja püha küsimus. Ja nüüd siis see võrdsuse printsiip, et ükskõik, kus see inimene oma eluteel ei ole oma elukaarel, igal juhul ta soovib, et teda koheldakse võrdselt, inimesena võrdselt. Et noored täna ka, et neil nagu ei ole vahet, et mõnel juhul nad ütlevad, mis siis, et mul see pooleli, ja ma ikkagi tahan, et minu käest küsitakse, mida mina mõtlen, mida mina tunnen selle asja kohta. Et mina saaksin ka selle juhiga arutada, et kuidas seda ettevõtet siin võiks paremaks teha. Ja nüüd eriti hea uudis siis meie teemaga seisukohalt on see, et karjäär ei olegi midagi, mille osas me nagu viskame kulli ja kirja nooruses, et see on elukestev. See on elukestev eneseteostuse otsimine ja õnneks meil tuleb siis elada 120-aastaseks ja õnneks see tähendab seda, et meil tuleb 90-sed möllu panna ja sellega seoses siis 65 on üldse uus 35 ja noorte vaates tähendab see täna seda, et kui nemad on seal kuskil vanuses, ütleme 16-30, siis ametlikult niikuinii nimetatakse seda eneseotsingu aastateks või Odysseuse aastateks. Et valesi valikuid ei ole. Et oskaks nüüd keegi analüüsida, et kõik see rikkus, mis neil juba on läbi oma hobide, läbi oma võrgustike, läbi oma perekonna, mille iganes huvide ja nii edasi, ja näidata siis seda pikka perspektiivi. Et loomulikult see ei ole nii hägus, et küll kõik tuleb ja küll kõik saab, et seal on ka vaja sellist natukene teadlikuma planeerimist, aga lihtsalt see kontekst on see.
et tänapäeval siis see algus ei määra enam seda lõppu. Et kui mina õppisin psühholoogiat, siis elukaar umbes niimoodi joonistatigi, et siin on 40-ndad ja siis läheb kõik allamäge ja lõpeb surmaga. Täna on elukaar selline võib-olla. Me võime elada nii. Et see muidugi tähendab väga-väga head teadlikkust oma tervisejuhtimisest ja kõiki asju me ei saa ka ette ennustada, et jumalal võivad olla meiega omad plaanid, aga laias laastus see perspektiiv on täiesti teine. Et leiduks lihtsalt rohkem inimesi, kes meisse usuvad ja kes tahavad olla need arenguvitamiinid ja inspireerivad kaasteelised, siis kõik saab hea ja me võime elu jooksul teha täiesti 4-5 erinevat karjääri. Et see on siis see uus normaalsus selle varasema 1 või 2 asemel. Ja lõpetuseks ma siis tahtsin öelda, et mõnes mõttes see sama haaratus või see mängustatus kehtib ka nüüd, võiks kehtida kogu siis selle töö, noorsootöö, haridustöö, tööelutöö kohta, et meil oleks endal ka rohkem sellist nagu sellist lusti lihtsalt nagu katsetada, et praegu siis kehtib jätkuvalt selline tore fenomen nagu Medici efekt, et kui me proovime panna erinevaid asju kokku, et näiteks noorte puhul ka, et võib-olla vahel minnagi alustada läbi huvid, et olgu, et see akadeemiline haridus, jah, aga mis sind huvitab, mis sind paelub, et me läheme hoopis seda teed pidi. See pilt siin taga, kui seda natukenegi näha on, see on Veneetsia raamatupood, mis üksiti toimib ka kui kasside varjupaik. Et kui küsida, et mis on ühist kasside varjupaigal ja raamatupoel, siis esmapilgul nagu tekib küsimus. Aga see on hästi selge näide sellest, kuidas me tänapäeval võiksime nagu, kas või, millest ma ise hiljuti vaimustuse sattusin, on Aleksei Razin, kas olete kokku puutunud? Väga lahe mängude arhitekt, kes ükskõik mida me tänapäeval õppima peame, ta lihtsalt oskab sellest toota mängu, mitte arvutimängu, vaid päris mängu. Et õppimine peab olema ka selline haarav ja meid väärtustav, et me tunneme, et elu läheb üles mäge. Nii. Ja võib-olla lõpus siis üks näide, et minul on olnud lihtsalt õnn ja rõõm katsetada ühes tarkvara ettevõttes ProExpert sellist kultuuri, kus sa võtadki kõik inimesi võrdselt. Et vahet ei ole, kas ta on kogenematu, kus ta oma haridusteel on, aga kõik saavad olla kaasatud ja selle tulemusel on sündinud siis väga ägedaid asju, et näiteks inimesed ise said luua töökeskkonna, kus neil on hea olla. Et kui me alustasime sellest hüügest, siis kuidas see tundub juba täiesti sinna poole. Et just sellist inimkesksust ja see, et nagu ütleme kogu siis töö inimestega, ka personalitöö inglise keeles kasutatakse sellist tähelühendit nagu HR. Teate, eks ole, sellise algselt human resources, ehk siis ressurss oli see R, siis natuke vaadati, et vist on jama, et võiks olla relations, suhted on tähtsad. Mulle väga meeldiks, kui see oleks respect, ehk siis austus, oleks see viimane sõna. Et ükskõik, kus see inimene oma eluteel ei ole, aga see lugupidamine tema vastu ja temaga koos selle elu disainimine, nii õpi kui tööelu, et see võiks siis olla üks selline märksõna sellest uuest maailmast. Ja, aitäh! Väga põnev. Kas kellelgi on küsimusi? Õnneliku... meil on seal üks küsimus, me vaatame kohe, meil tuli mikker, ilmub sealt poolt selja tagant, õluväel. Minul tekkis küsimus, et tänapäeval, kui luuakse neid suuri riigigümnaasiumi mammutkoole, et kuidas see noorte seda loovust esile tooks või kuidas sina sellesse suhtud? Aitäh! Et noored näiteks ei taha valida suurkorporatsioone omale tööandjateks. Ja seda sel põhjusel, et neil tekib seal see mutrikese tunne. Aga kus siis mina saan kaasa rääkida, kus mina saan neid asju mõjutada. Et mul on, kui ma see spontaanse vastuse ütleksin, siis mulle tundub, et see mammutkool, see selline väga suur süsteem võib tekitada natuke sarnase tunde, et ma olen nii pisikene seal. Loomulikult, kui me räägime tänapäeval tarkadest süsteemidest ja keskkonnadisainist, siis
ma ei näe põhjust, et sinna ei oleks võimalik seda kõike tekitada, et see keskkond kõnetab meid, et näiteks ruum on õppimise seisukohalt ülioluline, milline see keskkond on. Aga ma ei ole kindel, kas siis, et see süsteem võib suur olla, aga seal sees on need targad inimlikud süsteemid ja kas see keskkond ise on õdus. Kui see õnnestub, siis jaa, aga kui ei õnnestu, siis me oleme valel teel. Aitäh. Kas on veel kellelgi küsimusi? Tundub, et ei ole. Tagasihoidlikud, nagu me oleme. Ja. Kõik on selge kõigil, aga suur aitäh. Aitäh. Tiina Saar-Vilmu. Väga meeldiv, aitäh.